Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Чистые. Таҙа. Чистые игры. Таҙа уйындар. Чистые игры. Таҙа уйындар. Жители Башкирии могут получить призы за уборку мусора на чистых играх. Башҡортостанда йәшәүселәр таҙа уйындар сараһында ҡатнашып сүп-сар йыйған өсөн бүләктәр ота алалар. Жители Башкирии могут получить призы за уборку мусора на чистых играх. Башҡортостанда йәшәүселәр таҙа уйындар сараһында ҡатнашып сүп-сар йыйған өсөн бүләктәр ота алалар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».